Kan Bawipa zumtu le kan Bawipa dawmi vialte, Pathian biakinn thiang chung a rami vialte, nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Caan in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh law, kan va chimmi kan thlacammi vialte hi kan cohlan piak ko seh tiah ka thlacamnak si. Baibal ca tlang khat te rel duhmi ka nei i mah cucu Filipi Paul nih Filipi sin a ca kuatmi a si. Filipi a ngan pakhat a hme pakul. Filipi a ngan pakhat a hme pakul. Ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning in ning ti hi a si i a zungzal in cun a zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhat in khah i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek khi si. Nun hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nun cu Khrih a si. Cucaah thi ah in a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. A si ko nain ka nun Khrih ko zongah i ka chung ka nun, ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dah kaa thim hnga ka hngal lo. Paul nih nun zongah thih zongah Pathian caah timi a um. A hramthawk te kha ka rian hi a tlam ka tlinh kho ning law ti ka duh. Atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thi zongah ralṭhat in khat i ka pum hrimhrim in Khrih cu Khrih sunparnak pek ka duh. Nun cu Khrih a si, a ti. Le mah kha khan tuzan ah hin mah kha Baibal cacang kha van hrilhfiah lengmang dah sullam van chim kaa tim lo. Tuzan ah hin nihin hi Van Lian nu he kan i umnak kum sawm a tlinmi si. Khuaruahhar si kum sawm ah kan um ṭi hi. Kan rak i ṭhit ka hin Van Lian mi tampi nih an theih. University zong a kai. Kum nga kum ruk university a kai. Kei zong university ah kum nga kum ruk a kai ve. Falam ah kan i tong. Anih a ruahnak cu bei leknak khi si. Lek ahcun chun tla zong a lek kho ko. Ti lio zong a duh. Cun lam zong a duh pah. Cun badminton tuk, tennis tuk, mah cu lei ahcun chun tla zong a lek kho ko. Kei ka ruah ah cu biakinn va kai i hla va sak i khuai va rengh i khuai va cawn i biaknak lei khi kei ka ruah ah si. Ani lei khi lei kal cu kei khi lei si. Kan i ṭhitum tikah Falam ah mi tampi nih hi te nupa hi cu sau an rau lai lo an kan ti tawn. A kan titu an um. Le cheukhat nih cun an zuk pah zeicahtiah an buat na a dang tuk khi an kal ti kho bal lai lo ti ruat tu an um. Sihmanhsehlaw kei ka ruahmi cu a si ti ahcun Van Lian nu ka hal tikah Pathian rian ṭuan ka duh. Na ka bawm lai maw ka ti bawm. Ka ti khawh chung kan bawm lai, kan bawmh lai a ti. Kan bawmh lai a ti hnu ah cun nang vialte kha cu amah te nak phisin tiah ka ruat. A ka bawmh ding a si cun Pathian rian kan ṭuan ṭi lai i Pathian nih a kan sersiam lai i taksa khat ah, pumsa khat ah, thinlung khat ah, ruahnak khat ah kan kal ṭi ko lai ti ruahnak ka nei i mah cuti cun Pathian nih a kan thluachuah lengmang i kum sawm ah kan phan. Atu ah hin cun khate nupa kha cu a sau an tlang lai lo, a kan ti kho tu an um ti lai lo. Pakhat hmanh an um lai lo. Laimi chungah hin. Ah, cu can can an um khawh cu khuaruahhar pe si cu an ti lai ti ka ruah. Le kha can can a kan kaltertu Hmunkhat ah a kan funtomtu, ruahnak pakhat ah a kan tuahtu, kan i tinhmi zong aa khat. Nihin ni tiang innchungkhar pakhat fale he, inn he lo he, nun he nun khuasaknak he dawtu tampi he kum 50 kum 50 innchungkhar kan sak khawh hi Pathian thil tuahmi lawng te kanmah tuahmi si tiah kan ruat lo. Pathian thil tuahmi lawng te si. Nun hi Khrih ca nun hi si ko ti ruahnak ka ngei. Tuzaan ah hin van le nun chim ser tampi chim duh ve hnga. Tuzaan cu keimah chim caan si ca keimah kap te van chim ning law. Kei hi mi hmai kum 50 ka dir khawh hi Pathian khuakhan si ko. Keimah te nih ka ti khawhmi si lo. Mino ka si kum sarih rian kuahra ka sin kum hleinga hleiruk ka si tiang mi huat chuak taktak ka si. Ka huat chuahnak hi ca zong ka ṭial cang. Kan inn pawng ah heimangpa timi um ka that kun. Pathian zum lo a si. Zu a ri ṭheo. Kan inn pawng zuri pa na tlung ṭheo i ka pa khi a hauh pah tawn ka pa cu pastor si cu mu. Pastor sang fe nan mui he cu e kha ti mang. Ka mit a kem. Hi pa hi a ra theih lai tiah ka ruah. Kan inn pawng khin kan inn hmai khin zan zanlei khun khin man a tlung tawn i zeidah ka tuah ti ahcun thauphu thaihiak a mawr tu bik ka sa i hrin ka ṭem i lamthlang le ka chiah hri ka zam i Rokhung ah hri cu ka ṭem. Rokhung chung cun ka hngah. Zanlei ah khumui deng ah cun theimang pa cu rong tlung taktak i sangfe na cu kha au pa cun a rong. A rong i khuamui nawn cu si kaw hri cu hmu ti lo. Bawngbi sau ah khon lo bawngbi tawi ah huk. Hri ca van lamh ciammam ahcun thaubu nih cun a holh ciammam i a ke vialte a khuk tang paoh cu thaubu nih a sik dih, a holh dih. A holh cu chia ai cu maw hei mang pa cu that kun cu a nu chue he ṭial si ko lai ka ti. A holh chia ngai ka ti cu keimah holh si lo na koe hei mang pa holh si. Chue he ṭial si ko lai a ti. Mah khat i thau nih a holh kha ka diriam ngai cu va ra chiah seh ka ti. Kan inn pawng ah ngakchia tampi an cu kan cho. Kan inn pawng ah lampi kha laifang ka cawh i khap khan hnakuan in ka cawh i thinghreu fa tete ka khuh i banhla hnah ka khuh i vawlei ning ka phulh i a chungah khan uico ek ka chiah i ka hawikom hna ka kalter hna i an hmu ti lo an lam i uico ke cun i lam i an i ṭah sek i ka lung a lawm ngai cu. Zanlei ah sianginn kan kai tikah sianginn kan tlung. Ka pi inn a rak um. Ka pi buhtlang kan ti. Buhtlang ti cu buh khi in a sum a sum a sum a tlang pin a kan pek tawn cu. Mah cu kan duh ngai cu. A kun a thur a thur lo zong kan thei ti lo. A thur zong a thian zong kan ei. Ka pi buhtlang kan ti veikhat cu ka pi buhtlang kan ti bu um lo a ti. Ka thin a hung cu ziah bu um lo cu. Nifatin bu na ngeih ko tung ziah tu cu na ngeih lo. Ka thin cu hung cang kaw ka pi cu khualeng ah va chuak thing innchung thing ti dingah a tong pin a va lak. Ka pi thang ka foih lai ka ti. Innka kha hitin hi bantuk innka hi ti kalnak si lo kaw a kua hitin um cu ma kan inn cu kua si kaw innka kha kai hau cu a ke kha ron thlak a hau inn chungah a ke thlaknak zawn ah khan hri ka kuat i cun ihkhun tang in hri ka tlaih ka bawh. Ka pi cu a ke cu nan thla ciammam ko kan hnuh ciammam i a vang vang kha cu kan hnuh lo i amah he thing he khurung ke rong tla ani zong. cu a tuah a holh a vei a thian le cu nu a nu chuai he kil si ko lai ti cio thiam tan bo a lak ah bawl ka lek lo. Kan inn hna kan rak aw mei ka nu cu ka nu le ka pa khi tappi an ṭhu mei ka vong van fak in innka kha sang ka kai kho lo i pok hret in ka chuak. Pok hret lei ka vong chuah tikah cun dithla kha rong niam cu mu. Dithla cu um a chahpi si mei cu ka van Mahan naw kan na that ko tung lai ka ti. Ah, kan nawh ahcun ah ciammam lai ah nawh tuk tung lai ka ti. Kan nawh ko cu mei. A kang ciammam i ka van eh u siang nih eh he keu nih kan inn a duah a ti ka u siang ko u siang ka au ciammam ko. Ka pa cu Bei ahcun tappi cun ṭhu ka ka hmu i a rong le zeidah tuah lek zong ka thiam lo cu ka zoh ko cu ka zak le ka zak in a ka lak ciammam i sur bang in a ka bawh. Kan inn thlang ahcun bawkbawn lawng te si ko bawkbawn hling lak cu a von tuak ciammam i a hlapi dok ka vorh cu sur bang in a ka vorh cu. Bawkbawn hling nih dah a hriah dih. Ka nung kaa thei i ṭah zong ṭah lo, lo pherh ka tli. Ka pa nih mai hum chung i mit ti kha a theh i u siang he ka nu he inn a duah ka duahmi cu an hi dia bia kang manh a kang dih lo. Ka huat chuahnak chim lengmang cu tampi a um. Mah kha huat chuak pa kha Pathian nih a ka thlen i nikhat khat Baibal sianginn ka kai i pastor tuan kaa thok i thong ka 63 May thlan ka thok cang. Thong ka 63 May thlan ka thok cang i nikum ah khan kum 50 rian ka ṭuannak bak si. Mah kha tluk i huat chuak pa kum 50 Pathian rianṭuan i pastor ka ṭuan khawh si ahcun keimah ka nun chung ummi cu mi zeihmanh si hna selaw zeitluk kan a huat chuah zongah zeitluk kan sual zongah Pathian nih a thim hna i a thlen hna ahcun Pathian rianṭuan an ṭuan kho ve ko lai ti ka zumh pah ko. Cucaah cun atu zongah hin zei bantuk mino an si zong an huat chuah zong an sual zongah ka ngaihthiam khawh peng hna. An caan ruahchannak ka nei peng. Pathian nih a hren na si ahcun rian ṭuan kho ko lai Pathian ca ti ka zumh peng. Cucaah mino ca zongah kan hnabei a dong bal lo. Ruahchannak ka ngei zungzal. Khrihfabu ca zongah ruahchannak ka nei zungzal. Mah khakha keimah nunnak ah a cangmi si. Keimah te kaa sersiam khawh caah si lo, Pathian nih a ka sersiam caah si ti ka ruah. Cun Pathian rianṭuan hi ka duh tiah rianṭuan cu ka kal. Baibal ca ka nu kaa thlennak cu hmun dang ah ka chim cang rua ka ti. Pathian ka nu ke a thi thong ka chua sawmal kum kua ka nu a thih lai ah khin Pathian sin thla ka cam. Pathian ka nu na thihter chi cia na si ahcun ka ti. Thla ka cam, ka cam thla thum chung ka cam i sianginn siang vei sianginn pi pi khang pi ah ka nu thi ṭhiamṭhiam. Le cu tikah cun Pathian sin ka timi cu Pathian ka nu thihter sawh hlah te kan hal lengmang na na thihter ṭhiamṭhiam. Cucaah na caah hla zong ka sa ti lai lo. Hla zong khuai ah ka rak hruai tawn hna cu ka hruai ti lai lo. Mine mino zong ah kaa tel ti lai lo. Thla zong ka cam lai lo. Baibal zong ka ka rel lai lo. Civui zong ka la zeihmanh ka tuah lai lo. Na rian pakhat na ka ṭuan lai lo i naa ngaichih te lai. Ka nu na thihter hi naa ngaichih te lai. A sung tu cu nangmah na von si lai. A thih hnuah zeihmanh. Zeihmanh tuah lo college ka kai ṭhan Rangoon University ah thla sarih chung zeihmanh ka tuah lo. Kum zong pum hlah. Rangoon University ah khin siangngakchia Union Christian Union a um. Rangoon University Christian Union ah khin president ka rak ṭuan. President ka sin ahcun thla sarih chung zeihmanh ka tuah lo. Thla zong rep hlah, zeihmanh tuah hlah. Vice President nangmah nih ṭuan ke cu kaa din lai. Thla sarih hnu ahcun zan ah Pathian nih a ka len. Ka khaan ka suibu hall ah si, zanlei pariat 11 ah si, keimah lawng ca ka zoh. Electric bulb me te khi a um ma cu tang ah cun ca ka zoh. Ca ka zoh lio ah cun aw ra. Aw ceunak ra hmasa. Puk tiah a vang khaan kha a vang i ziah mah hi si ziah si tiah ka zoh. Ceunak thei um lo. Electric bulb hmete pakhat cu sen sen nawn te khin a um. Ka khaan cu a vang dih. Chun nitlak nakin a van khi a tlang deuh a vang deuh. Ai ziah mah hi si tiah ka zoh peng ko. Ka zoh lio ahcun aw ka theih. Mah cu aw cu zei ti dah tiah cun Hre Kio, ka nu a thi na timi hi thi hlah kaw atu a nun hi a hlan i a nunnak in a nung deuh. Ah, mah kha nih khan a thin a ka tongh. Hre Kio, ka nu a thi na timi thi hlah kaw atu a nun hi a hlan a nunnak in a nung deuh timi nih khan aw ka nu a thi ka timi a thi ṭung lo, a nun ṭung. A si ahcun ka nu sinah ka kal ve awk si. Zeidah ka tuah lai? Pastor ṭuan. An lulu na mah tein cutin a ra. Ka nu a thih lo si ahcun a sinah ka kal hau. Zeitin ah ka kal lai? Pastor ṭuan in. Mah cu zan cun palik bawi si ka duh tawnmi vialte kha lo dih. Vawlei chawva vialte a lo dih. Bawi si duhnak vialte a lo dih. Sala tinak vialte a lo dih. Pastor ka ṭuan lai i ka nun chungah ka nu sin ah ka kal te lai ti bak khi rak ko cu. Mah cun ca ka ṭial i ka ngakchiat lio ka hun chuahnak vialte ka ṭial. Pastor si ka duh. A thaizing khuadei ka te kan pastor sin ka va kal. Innka va kik. Kan pastor cu Reverend Harold Sharp a si. Ve American pa. A khuaruahhar ka zoh ziah. Zingka te na rat. Zahan ah aw ka theih. Pastor si ding in ka lung aa thlek cang. Cucaah cun ca cu ka pek. Pastor si ka duh. Bible ṭha bik, Bible sianginn ṭha bik ka kawlpiak. Pastor ka ṭuan lai. A lawm tuk i kha ka khan cu rung ka cazohnak khan te a ka hruai. Ṭhutdan ah ka ṭhutter. A rel. Sianghlei cu hi can ti khi rak si cu. Ka huat chuahnak vialte an dihlak in ka pial dih. Hi bantuk, hi bantuk mi ṭhalo hi pastor ka ṭuan kho hnga maw? A timi cu a donghnak ah a timi cu ṭuan kho. Nangmah bantuk miṭhalo timi zong nih an ṭuan khawh ko. Mah kha ka ca kha mei in a khangh. Meila a tuk i mei na khangh kha na sualnak vialte dih pastor na ṭuan kho lai. Mah cu ahcun kaa ṭah seh. Zeicahtiah pastor ṭuan kho ding ah aa ruat bal lomi kha pastor na ṭuan kho lai a ka ti caah kaa lawm. Mah cu kum cun BA ka awng. BA kawn cang ka thapal thong ka cu ka 60 kum in Serampur ah BD ka cawng kum thum. Laitlang ka ra tlung. Keimah ka ruahnak ah cun ka pa a tar cang i Zokhua pastor ka ṭuan lai i ka pa rian ka chawn lai ti tein ka ruah. Si lo. ZBC Bible Sianginn Falam ah nangmah na rat lo ahcun sala pahnih lawng an si. Sianginn kan khar hau lai. Na rat ahcun pathum nan si lai i Bible sianginn kan awnter khawh lai tiah Reverend Johnson siangbawipa Johnson nih khan thil hi a ka tuk. Ei tiah ka tlung. Falam ah Bible sianginn ah ka ṭuan. Kaa timh lomi mi zokhua pastor ka ṭuan lai timi kha a si kho ti lo. Kaa timhmi kha si loin phun dang in a kal Bible sianginn ah. Kum khat ka ṭuan hnuah Falam Baptist Church minung 400 pastor an ngei lo. Zaangfah tein pastor kan ṭuan piak ti si ke. Kum hra ka ṭuan hnuah Falam Baptist Association nih zaangfah tein Bible lettu kan nei lo, Bible kan let piak an ti iai ka ti hoi. Bible kum nga ka leh hnuah vawleicung pumpuluk Bible rianṭuannak United Bible Societies nih zaangfah tein United Bible Societies ah translation consultant kan herh. Kan sinah ra law PhD na cawn lai i kan ṭuanpi kan bawm an ti iai ka ti hoi. Kum 24 United Bible Societies ah translation concern ka ṭuan hnuah pension kan lak van lian le America kan tlung Guam in America kan tlun tikah dai tein kan um lai kan ti si lo. Indianapolis i Laimi Khrihfabu nih zaangfah tein pastor kan le le kan ṭuan piak an ti. Iai ka ti hoi. A dihlak in kum 50 keimah duhmi ṭuan loin Pathian duhnak hi pakhat hnu pakhat pakhat hnu pakhat kal lengmang nihin ni tiang. Cucaah mah i timhmi hi rak si lo. Ka ṭuan lai mai cu ka timi rak si bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka thimpiakmi kha keimah thimnak in ṭha deuh ring zungzal. A ṭha deuh zungzal. Keimah a thimmi si lo ka ṭuanmi vial kum sawm a chung ka ṭuanmi hi keimah nih pakhat na kaa thim lo. Zaangfah tein na kan bawmh lo ahcun ti lengmang, ti lengmang, ti lengmang si. Cucaah kum 50 chung Pathian rian ka ṭuanmi hi Pathian nih thimpiakmi lawngte a si. Mah khakha kei ka nun ah kal ning cu si. Cucaah mah cu nih cun zeidah a ka pek, thinlung a ka pek ti ahcun Pathian nih a ka thiahmi rian a si. Pathian nih a ka thiahmi rian a si caah a fel bik in, a ṭha bik in ka ti khawh chung ka ṭuan hau. Ka ti. Cucaah Falam Bible, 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 Falam Baptist Church pastor ka ṭuan tikah cu lio cun Falam Khrihfabu cu inn 400 an si. Zan fatin te ka vak. Inn khat si lo inn hnih zan fatin ka vak i thla ka cam. Zan fatin cuti ka vah ca Van Lian nu hi aa tem bik. Sun ah rian a ṭuan. Zanlei a hung tlung. Kan nih hmuhfang ka si kei thlacam ah ka chuak. Zan na zan 11 tiang. Sun zong a hmu lo, zan zong a hmu lo in caan saupi Van Lian nu a tuah, a ing. A cungah tampi kaa lo. Amah um hlah sehla, amah bantuk rak si hlah hna sehla, nangmah bantuk pasal ngeih cu, nangmah bantuk va ngeih cu ka le lai te le sehla bialo ka si hnga. A le lo, a le lo. Vei tampi cu a ṭap tawn. Mah hitin pakal tak zungzal ka si ko lai tiah ṭap tawn. Ka timi cu Pathian thluachuah kan don a hau. Pathian caah cun a ṭha bik, a fel bik, ka ti khawh bik in ka ṭuan a hau. Cu lo ahcun Pathian rianṭuan hi a chawng taman ṭuan awk ṭha. A chawng in Pathian rianṭuan awk si lo. Na ṭuan si ahcun za ah za ṭuan, na ṭuan lo cu ṭuan lo. Cuti ṭuan hau pawl si. Voikhat hna cu ka theih rih. Pa Thang Khan ah khin kan um. Zanlei thlacam ding in Pa Thang Khan khua chungah dawrthar lei kal ding kan si. Bicycle fate kan nei. Bicycle hmete cu zan ah cun ka mawngh. Van Lian nu ke fa pawi lio si kaw a fapawi cu hmailei ka ṭhutter. Motor bicycle cu zan cu ka mawngh. Ruah a sur, ni thawng kan i cit kho lo. Ruah sur lak cu bicycle cun zan ti ahcun ka mawngh. Lamchak lei in a min ciammam i lung hi tiang rong ril ciammam kan hmai pung ta rong tla. Ehe kan ti. Kan tlang ngam ti lo. Mah kha bantuk ti Pathian cai zan i kan nupa a fapawi he kan ti kha ka ruah ṭhan tikah hruh ma si fim he ka ti ṭheo. Hruh ma si fim he ka ti ṭheo. Sihmanhsehlaw kei ka ruahnak ahcun kan dam chungah cun chun he zan he ṭuan hau. Mah cu tin chun he zan he kan ṭuan i Falam Khrihfabu khi a zan fatin keimah lawng si lo upa Khrihfa upa 12 ka sawm hna. Ruah sur zong kan kal, ni a tlan zong kan kal, thlapa van zong kan kal, a van lo zong kan kal zan. Mah cu ti cun kan ṭuan, kan ṭuan, kan ṭuan, kan ṭuan i Falam Khrihfabu khi kum hra ka ṭuan chungah minung 300 in 800 kan phan. Biakinn kan i tlum lo kan khak, kan i tlum lo kan khak, kan sauh, kan i tlum lo voi thum kan sak. A sauhnak hmun um ti lo. Atu i biakinn kan saknak khi palik zung a si, palik zung kan siauh. Zoh law Kawlram i cozah uk lio i palik zung biakinn ah kan duh ti siauh cu hruh bia si lo mei. Kan siauh. Pathian ca kan duh kan ti. Pathian ca kan duh kan ti. Bawi upa pakhat hnu pakhat kan ti leng kan chim lengmang hna i kum li kum nga hnu ahcun mah khi ah khin biakinn kan sak khawh. Biakinn saknak ding ah paisa kum 11 kan kawl dah kaw. Nan nih kum 11 nan kawl rih lai lo. A sau tuk ti hlah u. Kum 11 biakinn saknak kan kawl. Mah khi inn hmun sak ding han kum nga ma kum ruk ma kan rau. Kan hal lengmang a donghnak ahcun Pathian khuakhan cu a donghnak ahcun Ngaw nih buchok Bungmuci Bungmuci Kap Cung Nung Bungmuci Kap Cung Nung kha Chin Pen Council a hong hong phan. Kan chim Bungmuci mah hi biakinn ca kan duh. Kan duhnak kan chim kan chim i kan biakinn ah kan tlung ti lo zeitin kan tuah lai le kan hmuh lo ahcun kan ti. Zeiti thaizing khuadei kaan mah hi inn hi ṭhet u a kan ṭhet u. Ralkai ana ti cu thaizing khuadei kaan mah hi inn hi ṭhet u a kan ti. Kan ṭheh. Zingka paruk in kan ṭheh, pariat ah kan dih, kan ṭheh dih. Pariat inn cu. Pahra nazi pahra 11 hrawng ah palik mangki a hong phan. Eh, ka zung khuazei dah si? Party o ka ṭha au, vuanthok bawipa au. Kan theih tung lo, hika Khrihfa nih pei an an ṭheh cu a ti. A thil hung tuk ho rak ṭhetu kan ti mi cu Bungbuci kap cung nung va tong te ko kan ti. Halkha va kal. Bungbuci kap cung nung cu a va tong ngam ti lo. Bungbuci kap cung nung nih ṭhet u ka ti. Keimah ko ka ṭha a si. Keimah nawl. Nihin ni tiang Falam i biakinn khi Laitlang biakinn vialte lakah a sau bik, a kau bik kan sak. Palik zung kan cheh kan sak khawh. Pathian khuaruahhar si. Keimah zong nih a foundation lungphunnak hi ka phun. Mah February thla thong ka cu ka sawm sil kum khua ah. Nihin ni ah hin minung 2000 an i pum. Zarh fatin. Pathian a hramthawk tein Pathian rian kan ṭuan ahcun za za ṭuan ding. Thazaang kan ngeih chung, fimnak kan ngeih chung, thiamnak kan ngeih chung, ṭhawnnak kan neih chung Pathian rian ṭuan awk si. Ka ṭuan. Bible let an ka ti hoi ti ka let. Falam ah ka leh na ke Genesis cauk khi thlali ah ka dih kho lo. Te ca mileng an tam tuk, meeting a um tuk, nu meeting e, upa meeting e, mino meeting e, mithi phum e, thlacam an ti. Genesis khat khi thlali ka rak ka tuat tikah Genesis in ka thlan tiang kum zeizat dah ka rauh lai ti ka tuat tikah Genesis thlali ka rauh rei in ka tuat ding si ahcun kum 30 le kum ruk rauh lawng si. Ah, sau tuk. 30 le kum ruk cu ka tak cang lai lo mei. Zeidah ka tuah? Van le nu tlang hmun ah Ciao siamah thi si ka van le nu sin ah ka leh. Van le nu sin ah cun zinglei pasarih in zanlei hleikhat tiang hohmanh hnahnok tu um hlah. Ka ṭial lengmang, ka ṭial lengmang, ka ṭial lengmang. Computer zong ka nei lo, typewriter zong ka nei lo, ka kut bak in kum nga chung ka ṭial i Genesis in Malakhi tiang Bible cahlun khi ka dih. Kum nga chung. United Bible Society Translation Consultant pawl in kum nga chungah Bible cahlun a dihtu kan thei bal lo. Nangmah lawng na si. Cucaah kan sin ah ra law, PhD kai law, translation consultant na ṭuan ve kan duh an ti. Iai ka ti hoi. Halkha kum khat ka va ṭuan ta. Bible ca ka leh ah hin ka lehmi vialte lakah a dihlak ah kum 12 ka rau. Bible ca hlun cathar he kum 12 chungah leh a har bikmi cu Leviticus a si. Zeicah a har? Raithawinak lawngte a si. Ti raithawi, sa raithawi, remnak raithawi, rawl meikhangh thawinak, tlang thawinak, Pathian thawinak, thawinak lawngte a thawi lo. Thlali ka ṭuan i Leviticus ka ṭial dih tikah leh dih tikah ka caṭialmi tanglei bik ah khin zeidah hmatchet ka ṭial tiah cun Leviticus cauk khi vancung kainak ah san a tlai lo bik sinain ka caan tam bik a ka lak. Leviticus hi vancung a kainak a san a tlai lo bik sinain ka caan tam bik a ka lak. Sihmanhsehlaw Salm cauk hna khi ka leh tikah Salm cauk cu hla phun in leh a hau. Hla phun in leh si tikah hla duh phun sin kaw ka leh ka nuam ka ti tuk. Nikhat ah nazi pahra ka leh zong ka ba lo. Nikhat ah nazi pahnih 12 ka ṭuan zong ka ba lo. Ka leh ka ṭial lengmang ko. Salm a ngan pakhat in zan 50 khi ni 45 ka dih. Ka ṭial dih. A nuam tuk in ka theih. Sihmanhsehlaw Baibal caleh hin Baibal calehnak thlarau a um tiah ka tuah. Mah cu zei a si sullam? Voikhat veini cu Ciwi ah kal hau, phungchim hau ka va kal. Halkha Bible Conference um e zaangfah tein ka va kal. Kalaymyo ah pastor training um e tiah ka kal. Ka ra tlung. Zarhkhat hnu ka rat tlun tikah cabuai par ah ka ṭhu, ka ṭial teh. Ka ṭial kho lo. Ka ṭhu thla ka cam, ka ṭial, ka ṭial kho lo. Ka chok, ka vak, khualeng ka kal, ka ra kir, ka ṭial teh, a ṭial in ka ṭial kho lo. Zeicahtiah Baibal lehnak thlarau nih a ka tlak lo. Sihmanhsehlaw nihnih nithum hnu ah heu tiah ka catial ding cu Philip tlang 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 ka vel in ka vel. ka vel ka vel ka vel i thlarau Baibal lehnak thlarau nih a ka tlak ahcun ka leh i ka leh tikah a kal a kal a kal a kal i ngol ka sia hoi ti lo. Van Lian nu nih rawl ei cu ti zong a thei lo. Ra cang ti ve hi a kau zong a thei lo. Kan hna pawng in ra hen ti ra au lawng a thei. Mah kha thlarau Baibal calehnak thlarau nih a ka tlak ahcun ngol ka siang ti lo. Mah khakha midang thiam lo ah thlarau Baibal lehnak thlarau nih a ka tlak ka ti ko. Cun Baibal leh ah a harmi pakhat le si ti ahcun holh pakhat khi kan Lai holh a um hlah kaw zeidah holh ka bunh lai ti khi awlok chawn kawl hau. Kuna bia Mirang holh altar ti si altar. Altar cu Falam holh a um lo. Zei kan ti lai dah chukcho ma hau. A hnu bik ahcun biak ṭheng ti usih kan ti. Biak ṭheng kan ti nihin ni tiang a ṭha bik a cang ko. Cun Mirang holh in embroidered timi bia. Embroidered cu Mesopotamia ah khin puan an tah i dawh tein an khanh i puan ngan pipi khi dawh tein an tuah mah embroidered blanket an ti tikah cun dawh te khanhmi puan ti si tikah kan Lai holh ah Falam holh ah um lo. Kan phuah zei kan ti cawih cin mawi kan ti. Ah, nihin ni tiang embroidered timi cu cawih cin mawinak a ṭha deuh holh a um lo. A va ṭha ve. Cun Mirang holh in justice timi khi kan Lai holh um lo dinnak ti cu ka dinnak nih cun a sullam a tawng lo a kheng lo. Mirang Kawl holh i dayam hi a tah hmuh ti khi a ṭha ngai cu Kawl holh khi dayam hi a tah hmuh ti kan Lai holh na Falam holh na cun a um lo. Zei kan ti lai dah? Kawl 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 le a chuakmi pupa holh an lak. Pupa holh ah zei an ti? Dingthluk lairelnak an ah a tluk tu um lo. Dayam hi a tah hmuh ti cu Falam holh in cun dingthluk lairelnak kaih cia. Kha bantuk kha cu bia Lai holh in greeting timi khi greetings Paul nih I send you greetings a ti. Greetings kha a fawi lo lai holh ah Savan bik nih zeitin dah leh hmasa bik a lehnak ahcun salam kan pek hna a ti. Korin Khrihfabu salam kan pek hna ti cu salam ti cu khuazei kal holh si lo ma salam kan pek hna ti cu ṭhat ṭung lo. Sihmanhsehlaw Falam holh kan nei hlei lo, an nei hlei lo. Ka khawl lengmang ka hmu lo. Greeting ti cu. Mizo nih an neih, Khualngo nih an neih, Mizo holh nih an hmang ve Khualngo nih. Khualngo le Zahau cu i neih ṭung hna kaw Zahau nih tampi an hman. Mah cu biafang cu ka lak. Zei ka ti? Cibai bu. Korin Christian pawl cibai ka lo bu si Paul nih a ṭial. A va ṭha ve. Nihin ni tiang cibai bu kan hmang. Kha bantuk kha holh ah a um lomi Kawl kha har bik. Holh pakhat ne ding hen nikhat ni hnih hna ka rau. Holh fak cafang pakhat ne ding an ni hnih in thum hna ka rau. Sihmanhsehlaw duhsah tein kan kawl, kan kawl, kan kawl i kan ṭial i atu ah khin Falam Baibal khi an cawk ngaingai. Nifatin te thonghnih thongthum hna zuar khawh a si. A zuartu pa nih a ka ti tawn, Sapa, mah hi Baibal na lehmi khuaruahhar si. Aho paoh hmanh an cawk. An ra a um maw? Kan cawk. An um maw? Um maw ti lengmang si. Kum khat ah thong nga thong hra zuar lengmang. Pathian nih thluachuah a pek. Sihmanhsehlaw Kha Baibal kha mi kut chung i phan dingin kan leh lio ah khan Satan nih leh chuak lo dingin heh tiah aa zuam tiah ka ruah. Satan nih pakhat hnu pakhat hmit dingin aa zuam tiah ka ruah. Zeicahtiah cuti ka ti ti ahcun Baibal ca kum 12 ka leh chungah ka paw vei thum an ka hlai. Ka pawpi hma theu. Falam ah Dr. Dr. Akui le Dr. Huat Za Mang maw Dr. Thang Cin Mang maw Falam ah vei khat an ka hlai. America ka kal thongkhat kua 80 kum khat ah an ka hlai hoi. A dam lo thongkhat kua 85 an ka hlai hoi vei thum. Tlawmte ka thin a phang theu cu an ka hlai i kaa ṭhangh ti lo ah ta zeiti tiah ka ruat ṭheo. I ṭhatnak sian ka pek kaa ṭhangh ti lo ah ta ka ti. Cucaah cun an ka hlai lai tik i i ṭhatnak sian ka pek lai ti thla ka cam ṭheo. Pathian kum hi zat na ka nunter cang ka lawm. Vancung kai ding na duh si ahcun vawlei cung nunnak ka za seh, van ah ka lak cang lai na ka ti ahcun iei ka ti ko lai kaa manh. Thih ding hi kaa manh. Sihmanhsehlaw Falam Baibal ka leh dih rih lo kha philh hlah law Pathian sinah Falam Baibal ka leh ka dih rih lo kha philh hlah law ka ti cang. An ka au. Ka i that. Nazi pali panga ka i that. Ka ṭhang ṭhan. Aw ka ṭhang. Baibal ka leh ṭhan kho ko lai. Vei thum an ka. Cun veikhat cu America kan phanh hnu si kaw Van Lian nu hin ngakchia he rawl kan ei. Kawlram in Sahlawn Piang MPA secretary a si i Sahlawn Piang le thirhri a rak ka tuk. Ka rel zei ti. Falam Bible Falam Baptist Association headquarter nizan kha a kaang i nazi a cheu chungah kan headquarter dihlak in a kaang dih. Bible na lehmi vialte kaang dih ti a kaang. Kum hra, kum 11, kum 12 ka lehmi zeitin nazi cheu a kangh dih cu. Ka ruah ṭhan tikah kum hra kum 11 Baibal leh dingah caan pek ding ca si kho ti lo tiah ka ruat. Pakhat. Pahnihnak ah ṭha ngai ka lungtling ngai te ka lehmi vialte a lo dih. Pahnih. Pathumnak ah let ṭhan ka ti hmanh hna sehlaw United Bible Society ca translation consultant ṭuan pah in kum 20 ka rau lai. Mah cucu Falam nih Falam Khrihfabu nih an hngak duh ti lai lo, sau tuk an ti lai i mah hi ka Bible calehmi hi a dong ko lai ti ka ruat. Cucaah cun ka thin a fak tuk i Cabuai par ah cun ka ṭap hnik i nu le fa pa i nguingui thlak le ṭah cu ṭha lai lo ka ti. Hei ah Jesuh khaan ah tikhawhnak khaan ah ka va ṭap. Patung ka si hnu ah ka ṭap bal lo. Kan Baibal cami nih a kah ka ti cun ka ṭap. Zeicahtiah a fak tuk in ka thei. Sihmanhsehlaw thlakhat hnu ah thlakhat hnu ah sahuan biang ṭhiamṭhiam in cun thirhri a ka tuk hoi. Baibal ca mei nih a kang dih kan timi kha headquarter chung kan chiahmi vialte kang dih nain Unau Zang nih copy pakhat a nei i a thingkuang chungah a chiah peng i mah khakha a nung a luat. Unau Zang ta cu kan lak i kan Baibal nangmah na kan kuatmi he cun a tling dih. A kang lo ti thirhri a ka tuk ṭhan. Ka chuah ka sem in hallelujah te ka au bal lo. Mah cu nih cun ka au. Hallelujah ti fak pin ka au. Nan mai hallelujah nan ti nak fak deuh ka au lai ka ti. Zeicahtiah ka lung aa lawmhnak kha ka thinlung chungah dai tein um kho lo. Cun Satan rianṭuannak ṭhiamṭhiam cu a si ko rua. Kawlram ah ka lehmi vialte kha thir catialnak in an ṭial i kha kan nam lai Hong Kong a rak kuak kan ti hna. Kawlram Bible Society in ṭha tein an tuam an tuam an tuam i carek in pakhat oh carek in si ko rua Hong Kong an kuat. Thla khat, thla hnih, thla nga, thla riat, thla hra a phan ti lo. Lo diam. Ka thinlung chung tein Satan ṭhiamṭhiam si. Mah hi Bible hi Satan nih biatak tein hmih dingah aa tim. Cucaah a hmit kho lai lo. Kan tei ṭhiamṭhiam lai ti ka ruah. Hong Kong cun Kawlram kan va tlung, ka family he kan va tlung. Kawlram i khuapi an neihmi kha photo copy ka suai ka suai i cahmai thong kha na zariat hi cu chah hi keimah thingkuang chung hrim ah ka ken i Hong Kong tiang kalpi kha thlau ti hlah u. Falam Bible si hi tha ten computer ka rawn law kan nam lai kan ti. An ṭial. Proofreading kan tuah. A hmaan lomi correction kan tuah i Bible cu le a ṭial thawk thong kan tuah 74 January in kan ṭial kan nam kan nam kan nam i a hong chuah i mi kut chungah Bible rel ding in a chuah cu thong kan zakua 91 February ah a chuak. A dihlak ah kum 18 kan rau. Ka ṭial thawk in kan nam dih i mi kut chungah phak kum 18 a rau. Mah hi Bible hi Pathian nih thluachuahnak a pek ko lai ka timi cu vawleicung khua zakip ah ka lehnak kaa kalpi. Ram hlei hmun 12 ah ka ṭial. Falam ah ka leh, Tlangmun ah ka leh, Halkha ah ka leh, Rangoon ah ka let, Bangkok ah ka let, Atlanta ah ka let, London ah ka va let, Germany Stuttgart ah ka let, Hong Kong ah ka let, South Africa ah ka let, Guam ah ka let, Atlanta ah ka let. Hmun 12 ah mai Bible ka let. Falam Bible. Hi bantuk Bible hi phundang te si. Pathian nih thluachuah ko lai ti kaa fiang tuk. Nihin ni ah mi an rel tikah a hramthawk tein Pathian nih thluachuah ko lai ti ka ruahmi cu a thluachuah ko lai. Hmailei zong a thluachuah ko lai ti ruahnak ka nei. Kawlram kan tlawn ah pastor pa nih a ka timi zei ti la tiah Falam Bible hi minung pathum pali nih an let. An lehmi Bible kha pulpit a phan kho lo. Nangmah na lehmi lawnglawng pulpit a phan. A hramthawh tein Pathian nih Satan nih hmih a duh nain Pathian nih a thluachuah ka ti pek. Ka pa rian ka chawn lai ti thong ka cua 60 in ka rak i ti in nihin ni tiang ah hin pastor tuan in ka fial, Bible sang ka fial, Bible calet tuan ka fial, Bible an lehmi cek tuan ka fial, pastor an ka fial than. Fial lawng lawng in kum 50 ka vah. Mah khakha Khrih ca i nun cu va si ko tiah ka ruah. Ka ṭuanmi vialte kha ka ti khawh tawk a ṭha bik in za ah za a fel bik in ṭuan kaa tim. Phung ka chimnak hi fawi tein ka chim lo dawk ka chim kho lo fawi tein. Nithum nili ka chim hnga dingmi ah khan kan i sual sang. Voikhat voihnih cu chim ding nei lo in zarhte zan hna ah chim ding ka nei rih lo. Pathian thaizing chim ding ka nei ṭung lo. Ka ṭialmi zong um ṭung lo. Zan hna khin zan ka i that lio ah khin puk tiah ka kawlmi kha a fiang. E, ka kawl lengmang mi kha ma cu pei si cu ka ti zan ah ka hong tho i mei ka van ka ṭial ka it ṭhan tawn. Phung ka chimmi khi kei ka ca cu fawi tein ka chim kho bal lo. Har ngai kaa tim zungzal. Pathian nih a thluachuah tiah ka ruah. Cucaah kei ka nunnak ah cun Pathian rian ka ṭuan ah tlungtlang men ṭukṭak men in ṭuan ka dan a si lo, ka zia a si lo. Ka ṭuan ahcun za a za ṭuan, a ṭha bik in ṭuan. Cucaah ka nupi le ka fale zong an ing an tuar bik nain Vanlian nu nih nihin ni tiang a ka umpi rih. Ka fale Pathian nih thluachuahnak pek hna. Pathian cungah tampi kaa lawm. Ka ti tawnmi cu Vanlian nu kong ka chim tawnmi cu atu ka dirhmun hi atu ka dirhmun hi Vanlian nu um hlah sehla atu ka dirhmun ka dir kho hnga lo ka ti tawn. Bible ca le hrim cu amah ka consultant Mah tin kan ti lai a sullam Bible sullam ah cu si Falam holh in hitin ka ti a hmaan maw ti ka cek amah ka cekter lengmang. A hmaan a ti lo ahcun ka lungtling lo. A hmaan lo ti ahcun thlen a hau. Cucaah cun Falam Bible ka lehmi khi a ṭhat si ahcun awng hmat kha vanlian nih tampi a co. Amah ruangah awng hmat ka ngah si cu amah ruang a si. Cucaah kum 50 chung rian kan ṭuannak ah hin keimah min lawnglawng a lang ṭheo i meikhat ni cu ka sia reng ṭheo lo. Sinain amah tampi aa tel ti kha nan theih ve ding a ka duh. Cun ka nunnak chungah thil pakhat chim lo awk ṭha lomi cu ka nunnak chungah thil pakhat a ṭha lomi chim lo awk ka duh lomi cu na si ti ahcun ka santlaih lonak kaa thei peng. Phungchim zongah zei tuah catial catial hna hi atu in uk ca ka tialmi hi uk 18 thong ca ka tial cang. Bible hrilhfiah edit ka tuahmi hi uk kua uk hra si. A dihlak ah 30 dengmang ka tial cang. Mah kha catial kha a fawi lo zia cu ka tial ka lungtling lo ka rel ṭhan ka tial ka lungtling lo ka tial ṭhan ka tial vei hnih vei thum ka tial hnu lawngah mai cu rel tlak si men lai ti ka ti tawn. Ka san lonak hi kaa thei tuk. Catial hrimhrim ahcun sihmanhsehlaw mah ka tialmi kha Pathian nih a thluachuah i ni ni tiang ahcun Khrihfabu nih an rel. Hrilhfiah kan ṭialmi kha tampi nih an rel. Baibal kan ṭialmi tampi nih an rel. Kan santlai lo buin Pathian nih a hman. Cucaah cun mah le mah i porh awk ka nei lo. Mah le mah i uar thlai awk ka nei lo. Santlai lo kha Pathian nih santlai a tuah. Mah kha ka chim lo awk ka chim lo awk ṭha lo tiah ka ruah. A dawntaimi santlai lomi kha Pathian nih a kan maimit i santlai ding in a tuah. Cucaah cun Khrihfabu zong Khrihfabu zong santlai lo te tu hrawng ah nan chim i zei nan ti. Kannih kan Khrihfabu cu mino tete lawngte kan si. Kan chairman pa zong an no, kan secretary pa zong an no, kan pastor zong an no, kan treasurer kan dihlak kan mino lawngte. Ah, mah khakha mino lawngte experience kan nei lo nan timi kha ṭha ko. Ka theihmi ahcun mah hi Khrihfabu hi mino te a si nain hi Khrihfabu nih a hrinmi kha tampi nan hrin cang hna. Bu zeizat dah nan chuahter cang hna? Nannih hringtu nu nan si. Nan fale kha tlah hna seh, va ngan hna seh, va rum hna seh, Pathian min ah va ṭhawng hna seh, i lawm u. Nanmah nan um caah fale tampi an tla. Kan santlai lo nan ti zongah Pathian nih an hman hna, hringtu an hman hna. Cucaah cun nan hnabei hnabei dong cu si lo. Nan aa nge hlah, nan tha hme hlah seh, nan tha chia hlah seh. Nan no zongah Pathian nih an hman hna cun a ṭha. Nan tlak zong an hman hna cun a ṭha. Nihin ni tiang an hman hna ka zoh tikah Pathian nih an thluachuah tuk hna. Fa tampi nan tlahter, nan tlahter. Ahohmanh ti kho lomi ram a si ma kha nanmah thimmi zong si pek lai lo ma. Kha ti an tlah kha nan i thimmi zong si lai lo. Nan i thim lo na cang duahmah ko. Pathian nih a ngan deuhdeuh va tuah na thluachuahnak a peknak i lawm u. Nan ke nan fa nan nan ṭhawn ke lawm u. Hringtu nan si ah khan Pathian nih hringtu a ka tuahmi hna ka fale an si ti kha an philh hna lai lo. Nu le cu ahohmanh nih kan philh bal hna lo cu. Cucaah cun hringtu nu nan si kha thlachiatnak a hmang hlah u. Nanmah um caan ah fa tampi an an ṭhan cu. Cucaah cun santlai lo nan sinain an thluachuah hna kha nan lung i lawm u. Kei zong Pathian nih santlai lo ka si nain nihin tiang kum sawma tiang a ka hman. Nihin ni ah cun Paul bantuk in chim ning na ka duh ngai. Ka duhnak a ngan bik cu si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtling kho ning law ka rian hi a tlamtling kho ti hi a si zungzal lai i cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭha ngai in pumpek hi Khrih ca i nun. Nun zongah Khrih ca nun, thih zongah Khrih ca nun. Nun i ṭuan ahcun za za ṭuan. Kan neih vialte dihlak in ṭuan. Pathian cu na fimnak dihlak, na thlarau dihlak, na lungthin dihlak, na thazaang dihlak in daw ti pei si cu dihlak lawngte hnarcheu si lo, ṭhenthum ṭhenkhat si lo. Dihlak in dawt a kan fial. Mah kha kha chungah khan kan i paih peng a hau. Mah kha chungah khan kan i paih peng. Cucaah tuzan ah keimah kong tampi ka chim tikah kum 50 kan phanhmi ni dah ka chim lo zeitik dah ka chim hnga ka ti ka chim. Santlai lo pa zong in Pathian nih kum 50 a hman ve ko. Pathian thangṭhat, Pathian ka thangṭhat. Nannih zong nih ṭha nan kan campiak caah kan i lawm. Hmailei zongah kum zeizat dah kan nun lai ti Pathian kut ah a um. Kan nun zongah Pathian caah kan kan ṭuan khawh chung kan ṭuan lai i hmailei zongah nan sinah kan phan ṭhan te ko lai. Pathian lungtlinnak um ahcun. Sihmanhsehlaw nan sin i ka tanta duhmi cu nan tlawm zongah nan tam zongah fate tampi nan hrin nan tha der ding si lo. Pathian thluachuahmi nan si. Biakinn hna sak nan i tim nan sak khawh ko lai. Tunu kum nga cun biakinn ṭhapi a dir te men lai. Pathian nih atu nakin thil ṭha deuh, thil lianngan deuh a tuah lengmang. Nannih ca zong na tuah ve ko lai. Cucaah cun Pathian nih nan dihlak cungah hin atu in thawk in hmailei kum tampi tiang thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.